Wih, cara kalangan tajen. Nggih, Pak. Wih, né mara luar biasa. Tumbén ngigel betén bingin né. Melang batu, Bang. Kulit ciné kulit muda lagu. Wih, luar biasa nih. Yé. Ingin. Sing. Ci ngaé-ngaé ki makesiab makada murah naé. Kija rah. Wéh, jeneng né. Wah, ada wangci Gumi Sugih. Iya, Gumi Sugih dan gumi melestarikan kecamatan sendiri. Apa tuh? Contohné. Contohné? Tongos Payasé. Tongos Payas. Karpetné sing kanggo beli ke Gianyar. Sing kanggo. Badung sing kanggo. Dija beli karpet? Melestarikan di Tabanan. Dija tuh? Di Bajra. Bajra ijo. Bréngbéng. Ci jelema ngwalik. Lagu bininé. Ci ngwalik. Ci. Ané dangin-danginé. Ané dangin-danginé Bréngbéng. Ané dauh-dauhné. Ané dauh-dauhné. Tuh di Ubud beli. Dija tuh? Tebongkang. Ané dajan-dajané. Tuh karpet menék gunung. Artiné? Mandaki. Wah, ci bas ngwalik, bas keras gitu. Ané lon-lon. Ané lon-loné. Tuh karpet lebihan ngamah arak. Artiné? Mabuk. Iki tuh. Uwék, uwék. Ci jaba lengeh, ci. Hingga aman. Desa Bantiran ini sudah terkenal dengan senimannya yang luar biasa. Senimannya. Daging, tepuk tangan buat Bantiran. Oh, dengan seninya. Ah, seninya. Boleh dijual contohnya. Jangankan dari bangunan, jangankan dari perumahan, dari hal kecil pun sudah seni di Bantiran. Hal kecil apa tuh contohnya? Iya, usan cang macelep ke kamar mandi itu. Oh, di kamar mandi ya? Kayang kamar mandi cuma di Bantiran kan ada kamar mandi misi tanaman hias. Oh, misi bonsai. Sing. Misi jepun kecil. Sing. Mana apa? Lumut. Tuh sing tanaman hias tuh. Mana apa? Sing lain makerik tenan itu. Itu bas suud cang ngenceh cer. Hah? Ya suud ngenceh paling cang. Paling inggih. Cedok sing ada. Ijo jangan cedok berpikir cang. Oh, ternyata anak di Bantiran apik-apik. Apik-apik nih. Cedok nih magantung duur. Oh, di duur magantung. Ya jemak cang cedok nih. Aduh, sengkala. Sengkala, iya. Cedok nih pasih di canggu. Apa dong? Batu bolong. Ya, cedok enak. Tapi sing kéngkén. Kéngkén. Cedok bolong keran dong, Bang. Ah, keran itu. Keran aja dulu. Oh, lu keran. Oh, baru udah keran. Ya kiret keran. Cuma di Bantiran kan ada keran cara lipi kobra. Iya dong. Angin kan sus. Sing misi yé. Mundur, Cang. Adi mundur. Cang, cotot aja gitu. Jeneng ini. Adi dawanan kita kamar mandi. Adi dawanan kan? Adi danginan dong, anjing. Adi danginan kan? Adi danginan baru lu. Apa dong? Papat misi lampu. Papat misi lampu. Besik kan itu. Adi lénan konyang kepulauan Sumatera. Apa dong? Bangka. Baru orang nak apik-apik. Wah, panitia apik nih. Apik. Eh, gampang ingalan kan. Pokoknya ngayah ke Bantiran mudi ke pon. Siap, Bang. Jam kuda? Jam 9 sudah mulai tek. Jam 9. Au. Oh, langsung cang ngebut uli di marga, main, wah, wah. Buka di Pujungan, telepon yang, aduh, sengkala engkén acara mundur, jam kuda, jam 2. Terpaksa pun itu, terpaksa mai. Kalau ini saja. Saja nih, ya. Banyaran ngayah nyampat. Nah, mula kéto tapi tekan raga né mai ke Bantiran, satu sing alih mané madan kemewahan, dua sing alih né madan fasilitas. Ané alih mai? Keramahan masyarakat Bantiran yang sangat luar biasa itu yang saya cari. Iya, luar biasa. Orang di Bantiran ini gumi seni-seni saja. Gumi seni kayak kat kalangan kayak makecan. Kayak makecan. Buksir, buksir, buksir. Ci da ngeremehan. Nah, ini di Bantiran. Oh. Menyambut karya gedé ini. Menyambut karya gedé. Tawang, Ci. Engkén, latihan rejang renteng di sisin jalan nih. Ada di sisi jalan. Oh, sing ada tongos, piye? Ada. Sisin jalan, sing tawang, Ci. Ya, Ci ngomong sama masalah rejang renteng, inget aja mémén cang Jumat. Kéngkén mémén ci Jumat. Buat zaman ngetren rejang renteng, ya. Oh. Milu mémén cang rejang renteng. Milu rejang renteng. Pas tu latihan rejang renteng, teh kayang jumah, ngudiang dia aja ke rejang renteng. Ngudiang dia ke rejang renteng. Oh, kamu lah dia kita dong, ngerti. Oh, ngerejang renteng mémén ci. Kayang engkén dia jumah ngerejang renteng, nyampat ambilang ngerejang renteng. Nyampat. Masak ambilang ngerejang renteng. Benar. Dimasak nih, Bu. Engkén, Bu. Ruwet. Ruan iki. Uling di balé dauh, bawa jalan ke paon, ambil apa gambar Raja Réték. Iki lho. Buka malu pintuné, jemak pengoréngané, duruang jeleng isé, idupang kompor gasé, pulang jebé pindangé, jreng jeng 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 jeng. Harus pangpat sudah dibuang. Jeng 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 jeng. Kalau ini benengé mana? Adi benengé. Pun pindang. Cek itu aja tuh. Orang lah kéweh bin pas pentas itu. Pas pentas ya. Wah, Oke. Kéweh. Adi kéweh. Mémé tahu mau gaya dicari kan? Namanya dicari. Kulitnya biru dongker. Benar. Selem denges. Selem denges. Murid kok ya. Iya. Lar, lar. Payasé nya mémé kang jegég nah, bénjang kang kerja. Nah, harus gitu, kalau payas dong. Nah, mémé kang payasé cang gitu. Begitu. Wih, pelain cang ke salon. Ke salon, oh. Beli pupur. Oh. Pupur Viva. Belum tuh. Aduh, buat cang cang di muané. Tak, tak, tak. Nah, putih. Tilas selem. Mun kéngkén carané? Bin cang lain ke salon. Oh, salon. Meli cang pupur lak, lak tulik. Lak tulik. Oh. Oh, ini luwungan tuh. Luwungan tuh, malah tuh. Cang cang di muané. Tak, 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 tak. Putih. Tilas selem. Oh, kéngkén carané? Terpaksa ke warung. Ujan ke warung. Tepung terigu beli. Oh, bulat cang, bulat, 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 tempel di muané, srep, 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 srep. Putih. Putih. Muané ké. Bang nih. Selem. Boleh kulijoh cara papan catur jeneng. Tuh, mau gunane cang lé. Iki. Oh, luwung, semangat mau payas, pun kaman luwung. Baju di 700. Oh. Baju, kaman di 800. Di 800. Oh. Ini 1000 nih, baju ini kuning. Oh. Oh, baju ini putih. Kaman ini, baju kuning. Kuning. Mar tek-tekan cang kéné kurang cang. Oh. Duh, di jero rantasan majalan. Lantasan majalan, sing ngaé-ngaé aja. Sakal ya ngomongang zaman jani, jani bo madan zaman Kali Yuga. Ané madan zaman Kali Yuga. Kali ngarani kalu, kalu ngarani kalut, gumi jani bo mabadik. Iya dong. Lén jak pidan. Yéning pidan. Nah, yén zaman pidan, oh, zaman dadong cangé bajang. Oh, yén ke pura. Yén ke pura, oh, ngaba bokor, idur bokor, misi canang sari, benar, misi saap, benar, ke di pura munggahang canang. Begitu. Yén jani bajang-bajangé sing ada sing nyak itu. Ujan jani bajang-bajang. Yén bajang-bajangé jani ke pura, oh, ngaba bokor, idur bokor, misi HP. Wih. Ke di pura sing nyak munggahang canang. Menapa? Munggah status. Ais. @pura, om-om. Sini, guys, ke pura, guys, mangkunya udah ngeléné. Oke, itu jadi zaman jani. Oh, lu. Tuh, bajang-bajang. Tuh, bajang-bajang. Ibu-ibu masih lén. Ibu-ibu, oke. Ibu-ibu ngaé banten jadi boleh. Oke, ada banten. Yén zaman pidan bantennya seperti biu. Biu. Tidur biu, misi jaja begina. Wih, lu. Misi canang sari. Wih. Misi saap. Ada orang ke pura, ada. Pidan. Pidan. Yén jani. Yén jani lén. Oke. Sing peten. Oh. Tarutan sampai ketiga. Wis, dua. Ida Betara pantas dalam, beliau pidan, beraya pakai coba tidur. Oke, itu. Tidur larutané. Apa? Yakul. Yakul. Ané pedalem cang jero mangku. Ada itu. Sing cangé kasus. Yang gitu. Bingung jero mangku. Dia bingung. Iya. Paling alih mantran Yakul. Begitu. Kebidangan di lontar sing ada mantran Yakul. Terpaksa sesontengan. Apa ada gitu? Apa ada gitu aturan? Oke. Om Ratu Betara niki dawuh sami ngaturang Yakul, élingang Ida Betara setiap hari minum dua. Begitu? Tidur Yakul, eh? Hah? Misi Oreo. Begitu? Bin memantra jero. Oke. Om Ratu Betara niki dawuh sami ngaturang Oreo, élingang Ida Betara sebelum makan diputak, dijilat, dicelupin. Sik, cangé gitu masih. Oke. Wah, mantra mengkena bisi, gitu ya, suwun ngaturang canang dodon kebokan tuh. Oh. Kerauhan juga mangku juga macam. Ada kerauhan? Damu, mai, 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 damu. Cang langsung nyak, mersatu nyak, wénten napi niki, dados tumben ngerauh niki. Aduh, damu sekalo. Niki. Dadi nira ngidih nunas napi, nira ngidih ya hanget. Dados nunas ya hanget, au, banyak ngaturang Pop Mie sing idang nyeduh. Si hanget mani-mani yén ngaturang Pop Mie, jinak ya hanget, idang nyeduh. Oh, lengkap dengan termos. Oh. Ngaé, gitu. Tapi nak tuh ada raga hidup di Bali, benar, agama yang fleksibel. Benar. Nak agama Hindu tuh patuh tekén madan agama tirta, agama tirta, agama rasa, suba ada sastra maosang. Inggih, dong. Puspam palam toyam, sesedikit apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, setetes air, sebiji buah-buahan, persembahkanlah dengan tulus, maka akan kuterima sebagai baktiku yang agung. Ah. Oh, kéto, tepuk tangan nuwun riki. Bakti yang agung. Bakti yang agung. Makanya iraga hidup di Bali, totonan yadnya itu akan semakin utama. Semakin utama. Kenapa semakin utama? Karena yadnya itu adalah dasar kita melakukan sebagai umat Hindu. Nah, saja. Makanya itu baik, mai perkenalkan diri, nah. Perkenalkan nama dua dan. Nggih, Ida dané tiang sareng sami sané wénten ring Bantiran, perkenalkan adan titiang Wayan Gabeng Abdullah bin Bin apa? Bin Slamet bin Sing. Titiang asli saking Buleleng, sebenarnya Padang Bulia, lah rumah di Padang Sambian, magaé di Padang Baik, hobi tetap ke Padang Galak. Wéh, apa lagi ke Padang Galak sih ini? Ngerti, ngujang ke Padang Galak. Ya, Padang Galak. Melayangan. Oh, melayangan. Tiang lah prinsip dalam hidup, walaupun jeneng tiang gelem-geleman, tapi midang ngayah mai. Midang ngayah. Prinsip tiang kawan siapa? Iya. Wajah boleh hancur, yang penting saya orang jujur. Diastun gobané banyak, nu demen melajah, jeneng dadi cara bojog, yang penting sing taén bobog. Yo, nah. Jeneng cangé cara bojog, kurenan cangé dolé rumah. Cara apa? Cara gorila jenengné. Waduh, duh, mana di si Pansil kan. Ji to ngeréméhang kurenan cangé. Iya. Biar jelék, ijo magaé. Ijo magaé. Di bank, bagian berangkas, bagian akunting. Di bank apa? Di bangunan ngaduang luluh. Mun berangkas? Barang bekas. Akunting? Angkutan dan ting ting ting. Ya, ya, aku. Patuh kan. Ji to ngeréméhang kéto. Cang dadi pemulung, kurenan cang magaé di bangun sing kéngkén, tapi panak cang ijo masuk. Ijo masuk. Di sekolah internasional. Oh, sekolah internasional. Ijo to. Di Port Not Market Basic School Internasional. Ijo to. SD 4 Dajan Peken. Port 4 Not Market Dajan Peken Basic School, sekolah dasar. Port Not Market Basic School Internasional SD 4 Dajan Peken. Oh, Bang Cinawa. Ci pamaluan di orang. Yé, makanya iraga sebagai orang tua di Bantiran ini, dadi belog. Dadi belog. Kita sebagai orang tua, sebagai pasangan suami istri, dadi belog. Tetapi anak harus mendapatkan pendidikan yang tertinggi sebagai generasi penerus Bantiran. Tepuk tangan buat alit-alit teki. Ci nutur, ci bes dueg. Iya, ci sing ngeréméhang cang, ci. Ci lemon sok dueg sebenarnya, ci. Jam mula dueg. Iya, ya nalih kan strata anak di Bantiran, ci tuh masih rendah. Tuh ci nuturin anak di Bantiran, anak di Bantiran tuh sudah memiliki intelektual yang tinggi. Iya, jam mula dueg. Apa yadnya ki ngidang segede kéné, ci nutur mai. Iya, jam mula dueg, kéngkén, ci. Seken ci dueg. Seken. Nah, nah. Cang tes ci pong, nah. Nah, uji cang. Nah, cang matakon jak ci. Benar. Ada kambing empat. Au. Lari dua. Bin kuda nu? Ada kambing empat. Lari dua. Bin dua. Lih. Bin kuda? Bin papat. Adi bin papat? Nah, kambingnya lari-lari di tempat. Tuh, orang ibu dua. Héi, lu mau margo, cai? Nah, cang matakon jak ci. Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bin empat. Salah. Bin dua. Salah. What? Enam. Adi? Né dua to mulai nak kuin timpal. Mai, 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 mai. Adi di enam, yo. Yé, itu mau bangli, ci, lengah, ci. Nah, cang matakon jak ci. Nah. Ada kambing empat. Benar. Lari dua. Au. Bin kuda nu? Bin papat. Lih. Bin dua. Lih. Bin enam. Lih. Bin kuda? Telah. Adi telah? Adi bin dua milu yang lain. Eh, nawang ci nyawang. Nawang, nawang. Lu kejemah. Au. Sep-sep jim nih. Cang matakon jak ci. Nah. Nah, cang matakon jak ci. Nah. Yén ada. Ah, yén ada. Ya, yén ada. Tain sampi, tain cicing, tain kuluk, apa sing malu jumah? Tain sampi. Salah. Tain cicing. Salah. Tain kuluk. Salah. Man? Sekop. Di sekop nih. Tai jumah, bengu lima. Salah bangkung. Salah. Kenua. Nah, cang matakon jak ci nah. Hah, matakon? Ada kolam. Benar. Kolam linggah nih. Benar. Bok sih ya. Benar. Kedalaman 1000 meter. Nah, dalam mulai tuh. Aduh, nak cenik. Au. Kamu nanti di baju kuning tuh. Baju kuning tuh. Ngecelempung ke kolam nih. Apané bisa belus? Bok nih. Belus. Baju nih. Belus. Celana nih. Belus. Sandal nih. Belus. Gigi nih. Belus. Apané sing belus? Tulang kering nih. Tulang kering nih. Yang belus kan tulang basah, dah nih. Eh, gelah bangkung. Gelah, gelah. Aku. Nah, cang matakon jak ci. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Lah ibin. Ah, cemburu ci ya. Aku ci. Cemburu ci. Cemburu ci. Ulang, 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 ulang. Ulang. Ini ada. Ada cicing masaki kudiang ci? Nongol sih. Ah, ci pasti nagih duman ci ya. Aku ci. Aku ci. Aku ci. Ada bener. Nah, cang takonin. Nah, cang takon jak ci nih. Silakan. Yén ci nepukin cicing masaki kudiang ci? Sing kudiang-kudiang. Adi? Kan buat ci nongosin. Ngelah bangkung? Ngelah. Kenua. Nah, cang takon jak ci nih. Nah. Yén ci nepukin bangkén lipi, bangkén kucit, pih 10 juta. Apa sing malu jumah? Bangkén lipi. Pelih. Pipis. Pelih. Bangkén kucit. Pelih. Apa? Cunguh. Adi cunguh. Bangkén lipi ajak bangkén kucit, bengu boné. Cunguh lu jumah. Begitu? Jumah pih 10 juta né. Eh, gelah balsem geliga. Gelah, gelah. Coba colek. Oh. Celak pijit. Begitu, kan? Ini, bocil. Nah, cang udah konjak ci. Nah? Kén malunan celepang apa besuang? Hah? Celepang apa besuang? Celepang malu. Hah? Celepang malu, baru pesuang. Isi. Hah? Pesuang malu, mara celepang. Jadi? Iya, pesuang malu, mara celepang. Menurut cing, kan? Celepang malu ya, saya mah celep nih, kira pesuang. Sing, pesuang malu, mara celepang. Apa nih pertanyaan cing tentang apa nih? Kén malunan. Kén malunan. Celepang apa pesuang? Celepang. Begitu. Baru pesuang. Sing. Iya, sing celepang, udah kena pesuang. Sing. Mana? Pesuang malu, baru celepang. Apa pesuang? Ini sing pesuang malu, nemu bungkus, kéngkén aja celepang. Kéngkén harus pesuang malu. Mun yén sing celepang malu, sing Mun sing pesuang ci mau bungkus kayak doang aja. Mun sing celepang malu, sing ngidang mesuang. Makanya pesuang malu bang ngidang celepang. Ini sing ngerti. Dija pesuang di tengah apa di sisi? Nah. Cicak. Ya Allah, Ci. Pertanyaan, Ci. Maksudnya gini. Engkén. Kan ke ATM. Ke ATM. Oh. Jadi kalau narik pis, Oh. Yang sing pesuang malu ATM, kéngkénang nyelepang. Oh, gitu. Dompetnya sekarang di ATM, eh. Pesuang malu ATM, harus celepang. Tarik pis, pesuang malu pis, itu maksudnya. Oh, berarti pesuang lu, harus celepang. Oh. Udah bin pesuang, bin celepang, bin pesuang. Nyak, Bo. Nggih. Lemat. Apa lemat? Sing pipis, eh. Oh, lewat tuh. Cicak makan. Sida nak kéto ya, timpal, maan makedekan, maan nak saling walek gitu. Jadi gini nah, ya. Nah, jadi kalau uni kupon malu. Uni kupon. Oh. Tadi masih, nih, motor timpal bapaknya di sini. Apa tuh? Emek. Oh, ini lu, ini mara pengundian apik nih. Apik. Nih kaleng kerupuk anggon ngundi nih. Oh, kaleng kerupuk. Wah, hadiahnya lu nih. Ah. Tuni mara kedini sing ada mapasang nih. Oh, jani mara. Nih mara saput sako luung. Adi gitu. Suud maprada nih. Oh, luung mara suud maprada. Sing gitu. Iya, iya dong. Oh, suud maprada. Artinya? Ilang pradane suud maprada. Pidan maprada jadi suud. Eh, lemah anaknya lamur kan ada. Si bungut, si wah, nih luung nih. Oh, bungut rumput. Oh. Oh, kena nakin koneng. Ya, jadi kalau ngundi malu ya. Ngundi hadiah hiburan. Nah. Yén dini cocok pemotongan rumput. Adi gitu. Yén di Denpasar memang pemotongan rumput bingung. Adi gitu. Hotel kalau potong ini sing adi yén dini nu asri tuh. Ya. Nu ada penghijauan. Luar biasa. Ini patut iraga jaga. Benar. Karena Bali, Bali green. Go green. Nah, penghijauan. Motor masih ada, cocok. Cocok. Ya ada sepeda, cocok. Ada sepeda untuk olahraga. Sepeda apa ada nih? Sepeda gunung. Ah, cocok. Karena di gunung. Di gunung. Yang sepeda di kota, sepeda apa ada nih? Sepeda kota. Ya, betul. Jadi ngundi malu ya. Ani cang berpikir nak ngudiang emang hadiah kipas angin. Panas. Kan ini bedingin. Jadi beda kipas angin si beku. Lah bangkung. Lah, lah. Kenoang. Jangan gitu anjing. Bakal bedingin nongol si cicing mesaki. Ah, jadi ngundi malunya 10. Ya, tolong dibantu. Ya. Ya, ini MC-nya siapa namanya? Agnes. Agnes, Agnes Monica. Iya. Ya, sini, sini dulu, sini dulu. Ah. Ya. Kenalan dulu. Oh iya. Siapa namanya? Agnes. Kalau aku Ajus. Oh, Ajus. Ajus wanna say I love you. Agnes, aku mau tanya dulu ya sama kamu. Kamu tahu perbedaan antara 28 Oktober dengan 29 Oktober? Tahu? 28 Sumpah Pemuda. Betul. 29? 29, Sumpah Aku Cinta Padamu. Wah, iya. Tadi salaman kok bau amis ya tangannya? Ya. Iya. Saya, Bu, jadi nunas bang dikasih pindang saya. Oh, enggak, soalnya bau amis, I miss you soalnya. Ah. Dua kali ya. Nah, kamu tahu nggak perbedaan jam 12 sama kamu? Enggak. Kalau jam 12 itu kesiangan, kalau kamu kesayangan. Oh. Ya. Kamu tahu bedanya antara kamu dan dia? Enggak. Enggak. Apa? Ya, aku juga enggak tahu. Karena aku enggak tahu. Gombangnya di mana? Jangan ditanya. Aku enggak tahu. Ya, kamu aja tahu. Ya, tahu. Kamu kan tahu. Agnes, Agnes. Ya. Ngelah bangkung. Ngelah. Enak. Punya bangkung? Punya. Ya, bagus. Iya. Mbok kucit, tante. Sing benar-benar hidup, kan. Ci kia mau engkén. Jadi ngundi malu ya? Ya. Ngundi, ngundi. Ada apa yang kita undi hari ini pertama? Hari ini yang pertama hadiahnya adalah baju. Baju. Jadi kita minta empat orang untuk ngambil nomor undiannya. Karena di setiap empat box ini nomor serinya beda-beda. Ya. Jadi empat orang pertama, silakan. Ayo, ayo. Sukarelawan, siapa aja boleh. Jero saya tajen jadi. Oh, no, anak banyak jackpot maju. Ah, terus. Siapa yang mau gitu, anu, ngodok itu? Ya. Ayo, anak kecil juga boleh, adik-adik boleh. Ya. Anak kecil sing dadi, sing dadi ngocok, Nen. Ya, bukan ngocok dia. Tapi nyelepang malu mara pesuang. Ah, nyelepang malu mara pesuang. Apa jadi? Pesuang malu. Apa, eh? Limané. Lima di sisi. Pesuang, cuma celep terus. Makanya pesuang malu. Nah, nah, nah. Ya, ada, ada. Sudah. Ada? Sudah. Baru satu orang. Satu orang. Baru dua orang. Oh, dua. Lagi dua, lagi dua. Ping dua jero, ayo. Cok, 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 asal, asal, asal. Lagi tiga, lagi tiga. Ayo. Kocok, kocok, anak lingsir ampun, ampun keras kocok, nah, nah, nah. Dicelepang dulu, dicelepang. Ya. Dicelepang ya. Iya. Ya.